Rahmatullahi wa barakatuh. Justice for Ibrahima Dibba. Nte ye a miira now is the right time ŋa a fo ko we Gambian, we need justice. We Gambian, we need justice. So, you know, boy, Jados, ŋa i kontoŋ baake foloo, n ka waati dantaŋ ne batu, janniŋ n bi naa n na audiolu bondi la, maybe can be after tomorrow or after, you know, 24 hours. I ye a je le ko miŋ be wa taama kaŋ bankoo kaŋ, ŋa doolu le nomba je jaŋ, n be i bondi la le. Gambia jaŋ i booloto, but NPP, Barrow baadiŋolu le mu minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ media to. But nte faŋo, especially nte faŋo dammaa, n te i bondi la, n be i bula la ɲiŋ forumoo kono. Because nte ye a loŋ ne ko, wallahi al-azim, Rabbi ishhad, nte ye a loŋ ne ko, moo baa maŋ di wuluu duniyaa banku kuloo kaŋ, miŋ be nte silandi noo la saayaa la. Nduŋ moo fanaŋ te di wuluu la duniyaa banku kuloo kaŋ, miŋ be n silandi la saayaa la. Nduŋ moo baa maŋ di wuluu ɲiŋ banku kuloo, duniyaa banku kuloo kaŋ, miŋ si n silandi noo sorondiroo la. Nduŋ moo baa fanaŋ te di wuluu la. Moo baa fanaŋ te di wuluu la, a na kumoo lamoyi de, miŋ si n silandi noo sorondiroo la. Nduŋ moo baadiŋ fanaŋ te wo diŋ siifaa wuluu noo la. Annabiyomoolu, i ye doolu fara le aniŋ seeroo la, i ye i teleŋ. Ala ko, wa yaqtuluna an-nabiyyina bighayri al-haqq. Ɲiŋ baatariyaa miŋ bee ka ke teŋ, a bee ka seŋkaŋ naŋ ne kotenke. I ka annabiyomoolu faa baataroo kaŋ miŋ maŋ ke tooɲaa ti. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, moolu le ye a buŋ kala beɲoo la a konoo to, i ye a faa. Niŋ a ye nonoo miŋ, nonoo ka finti naŋ a konoo ɲiŋ na. Uthman bin Affan, i ye faŋo le taa, i ye a sepuŋ sepuŋ, fo i ye a kuntuŋ kuntuŋ, ka a coppiŋ coppiŋ, fo a bee banta tak. Kabiriŋ i ye a buloo kuntu, a ko a fele ali buloo kuntu. Buloo miŋ ye a loŋ ko, miŋ foloo fisamanteyaata buloolu bee ti, miŋ foloo ye Qur'aanoo safee. Baataramoo ka ke baataramoo dammaa le ti. We need justice, not for only Ibrahima Dibba. Ali lamoyi de, ali ye jikibaalu ka diyaamu. Waatoo siita, ali ali buloo laa Rabbul Izza ye. Ate le, wo le jawuyaata weapon woo weapon ti, ali ye miŋ miira duniyaa kono. Weapon woo weapon, ali ye miŋ miira duniyaa kono, Ala la semboo le warata a ti, Ala le wo feŋo bee noo, Ala ka feŋo bee manankuŋ noo, Ala ka feŋo bee kutantembe noo. La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir. Ɲaa buka Ala, niŋ i ye ɲaa ye Ala fele, a te a kutantembe noo la. Niŋ moo bee loota, i ɲaa bee keta kiliŋo ti, i te Ala kutantembe noo la. Moo wo moo la jeeroo ka daŋ daameŋ to, moo wo moo la jeeroo ka daŋ daameŋ to, i ye a bee taa, i ye a kafu ɲoo ma. Haa, wo le ye a tinna niŋ doolu be tafsiroolu la, i ka a fo la tudrikuhul absar, i ko niŋ i ye Ala juubee, Ala i ɲaa te a kutantembe noo la. Hadamadiŋ kiliŋo la juubeeroo nte wo ye. Ala maŋ tara wo la, ka a fo hadamadiŋ kiliŋo la juubeeroo. Ala be miŋ na, hani hadamadiŋ wo hadamadiŋ, a ko nte wo hadiisa doo miŋ naata, ka a fo ko hani ali bee sondomoo denta ko hadamadiŋ sondomoo kiliŋ, a maŋ feŋ lafaa Ala la. Ɲiŋ doo fanaŋ hani ali ɲaa bee denta, moo wo moo la jeeroo danta daameŋ to, i ye a coki. Kabiriŋ duniyaa moo foloo fo a moo labaŋolu, jinoolu foloolu fo a labaŋolu, malaayikoolu foloo fo a labaŋolu, i ye i ɲaalu bee kafu ɲoo ma, niŋ i ye Ala juubee, i te a kutantembe noo la. Muŋ ne ye a tinna? Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Ala la mansayaa siiraŋo, kursiyoo ɲiŋ, wo le warata sanfata woorowuloo niŋ banku fata woorowuloo ti. Saayiŋ ɲiŋ nuclear weapon nonsense, ɲiŋ soldier nonsense, police nonsense, immigration nonsense. Hey, ɲiŋ intelligence service nonsense. Muŋ na moolu buka tooɲaa fo? Muŋ na moolu buka soŋ tooɲaa fo la? I ka a fo niŋ ŋa a fo i be n muta la. Muŋ na moolu buka soŋ ka tooɲaa fo? I ye a loŋ niŋ Ala ye ate le ke annabiyomoo ti, ate te ke noo la annabiyomoo ti. Ala buka ke kulaa. Kabiriŋ a ko Musa ye ko, dokoo fayi. Musa ye dokoo fayi. Ala ye muŋ ne fo? Ala ye muŋ ne fo Musa ye? A ko a ye la takhaf, kana sila. Inni la yakhafu ladayya al-mursalun. A ko a ye nte Ala, n buka kiilaariyaa moo kii ka jooteyaa de. Musa, hey, nte la kiilaariyaa moolu buka jooteyaa. A ɲefu. Wo tumoo dokoo keta saa ti. A ko a ye i buka jooteyaa. A ɲefu. Musa ye saa niŋ a la saayaa. Musa ɲefu. Ala ye a ke muŋ ti? Dokoo. I ye a je le, Ala ka a tandi Musa la. Kana sila. Wo le ye a tinna a ko a ye i la dokoo fayi, ألق عصاك. I la dokoo fayi, a la dokoo fayi, a keta saa baa kataŋo ti. Musa ko a be bori la, Ala ko a ye Musa, i kana a munto. Hey, nte la kiilaariyaa moolu buka sila. Hey, silaŋo maŋ ke liimaaniyaa moo taamanseeroo ti. Hani jihadi keloo, niŋ i taata, niŋ i ye i bori, niŋ i borita, niŋ i ye i faa, naafikoo le mu i ti. Misilima kendoo liimaaniyaa moo haqqan, a buka sila. A buka sila. A ko a ye nte, a ɲafu, Musa ye saa ɲafu, saa keta a bulu dokoo to. Woto, i ka sila muŋ ne la? Ali ka sila muŋ ne la? Moolu buka soŋ ka tooɲaa fo. Moo bee ka tooɲaa je, i ka i daa butoolu soroŋ, i buka soŋ ka tooɲaa fo. Puru moolu kana i too fo. Puru moolu kana i baa neŋ. Puru moolu kana i faa neŋ. I ye Ala neŋ, i be jumaa le tu la jee? Kabiriŋ i ye Ala neŋ, i be jumaa le tu la jee? Ala a fo. Kabiriŋ i ye Ala neŋ, وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. Kabiriŋ i ko Ala ye diŋo le soto. Nendiri jumaa le be nendiri duu, miŋ ye a loŋ ko, miŋ warata, وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. Ala ko, لقد جئتم شيئا إدا. A ko, تكاد السماوات والأرض يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. Ali ɲiŋ ne fo. Nendiri jumaa le dimita? Kaatu i ka moolu miŋ baa la faanoo kono neŋ, Ala le wo tuŋ kaŋ. I ka moolu miŋ faa la kurutoo kono neŋ, Ala le wo tuŋ kaŋ. I ka moolu miŋ na kurutoo kono neŋ, Ala le wo tuŋ kaŋ. I ka miŋ la faanoo kono neŋ, Ala le wo tuŋ kaŋ. So wo niŋ ka Ala neŋ duŋ, i ko Ala ye diŋo le soto. Ala ko sanfata worowuloo, banku fata worowuloo, bee bi naa kasaara la, a bee bi naa jiijaa la, a bee tenteŋ, a ye ke munku kenseŋo ti. A ko je, ali ka diiyaa kumandi, ka diŋo dembendi Ala la. Laa ilaaha, seneyaa be Mansoo miŋ ye. Baanendiroo nene maŋ saŋo jiijandi. Faanendiroo nene maŋ saŋo jiijandi. Moo neŋo nene maŋ saŋo jiijandi. Moo neŋo nene maŋ bankoo jiijandi. Muŋ ne lafita bankoo jiijandi noo la? Ka a fo Ala ye diŋo soto. Nendiri jumaa le dimita wo nendiroo ti? A naata hadiisoo to, hani moolu niŋ i ye i baa neŋ waraŋ i ye i faa neŋ, kiilaa ka jele le, صلى الله عليه وسلم. A ka muɲu le, kaatu niŋ i ye moo baa neŋ, malaayikoolu ka i joo a maarii ye, wo le ye a tinna kiilaa ka i jele. Bari niŋ i ye Ala neŋ, i ye diŋo dembendi Ala la, kiilaa ɲaa si kuyaa, woto wo le warata nendiroolu bee ti. Wo be ke kaŋ bankoo kaŋ suuta aniŋ tili. Suuta aniŋ tili, moolu moolu kele. I be Ala neŋ kaŋ bankoo kaŋ. I be kiilaa neŋ kaŋ bankoo kaŋ. Moolu moolu kele. Moolu la individual person nonsense olu. Niŋ i ye i neŋ, i ye i faŋolu kamfandi ka fo, haa, n be i arrest la. The reason why you are insulting them, you are insulting the government, you are insulting the minister, you are insulting, you are insulting. What about the Lord who created sanfata worowuloo niŋ banku fata worowuloo? Muŋ ne ye a tinna niŋ i ye Ala neŋ, i buka wo muta kuu ti? Moolu bi jee i be malubaliyaa la, i be Ala neŋ na suutoo tili, i be kiilaa neŋ na suutoo tili. Jumaa le warata Ala ti? Jumaa la alifaayaa be kiilaa kaŋ, صلى الله عليه وسلم? Jumaa la alifaayaa be sahaaboolu kaŋ, رضوان الله عليهم جميعا؟ خلفاء الراشدين، أبو بكر، عمر، عثمان، علي، رضوان الله عليهم جميعا. Jumaa la alifaayaa be ɲiŋ kaŋ? I be ɲinnu neŋ na bankoo kaŋ, i be i faniyandi la suuta aniŋ tili. Ali buka wuli wo la. Atelu ko niŋ i ye atelu neŋ ne, waraŋ i ye kuma fo ali ye, miŋ maŋ ke nendiroo ti, atelu ko ali be moolu arrest la wo la. Ali Gambia bee arrest. Ali pareeta le? Ali pareeta le wo? Dindiŋyaa waatoo kono, n be mura jee domandiŋ. Niŋ i ko, maanu faa, ali futata le baŋ, i ka a fo hani de. Hani saayiŋ ali maŋ futa foloo, ali futa. I ko ali futata le baŋ, i ka a fo hani de. Niŋ i ye moo kaba kunkuŋo muta, i ye i kuŋo jimi duuma. A ka taa, a ye wo ke ɲaati. I naa bira a ka, n futata le baŋ, a ka a fo hani de. Niŋ ali futata luŋo miŋ na, ali be ali la kurutoo sika la kolomoo la. Ali futa. I ka a fo n futata le baŋ, i ka a fo hani de, n futata le baŋ, hani, ali futa. Niŋ ali futata, ali be ali la kurutoo sika la kolomoo la. Niŋ n futata jaŋ, ka Gambia bee bankoo, ka duwaa bankoo diŋolu bee, Alamaa Ala ye n so kayiroo la, Alamaa Ala ye n so mansakundaa tilindiŋo la, Alamaa Ala ye n so moo tilindiŋolu la bankoo kaŋ, soojari kundaa, police kundaa, Alamaa Ala ye n so moo kendoolu la, Alamaa Ala ye moo kendoolu ke n na ɲaatonkoolu ti. Alamaa Allah سبحانه وتعالى عز وجل a ye bankoo ɲiŋ tanka, a ye n tanka, a ye n sutura kabiriŋ duniyaa ka taa fo alkiyama. Alamaa Ala ye n tanka fitinoo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Alamaa Ala ye sondomoolu bee kafu ɲoo ma, a ke hol bee le ti. وصلى الله على نبينا محمد وسلم. Ali la ali baadiŋ Alhaji Keba Touré, ali ɲiŋ audio lamoyi, ali ye janjaŋ Gambia tonkoŋ naanoo bee to. Ala baraka baake. Ali kana a bondi forumoo to. Ali bula. Ali linkoo kii a ye taa hani State House. Ali linkoo kii policeoo le ye. Ali a kii immigration le ye. Ali a kii intelligence service le ye. Ali a kii drug squad nkoo le ye. Somebody is calling me. Ali linkoo kii daa wo daa a ye taa. Intelligence service le, ali a kii i ye. NIA. Wo malubaliyaa niŋ kuulombaliyaa i ye miŋ ke nuŋ jaŋ, niŋ ali seŋ kaŋ kotenke, niŋ i buloo be sii la ɲoo la, ali si tek ali ye i batu. Ka moolu baamaawolu buutee, Ousmane Sow wolu ye wo malubaliyaalu miŋ ke nuŋ Gambia. Yaya Jammeh la wo ridimoolu kono, jongulaalu, ka moolu muta, ka bendeŋo bula moolu juwolu kono. Niŋ i ye a repeat kotenke Gambia, hani moo kiliŋ ali ke a la, Gambia mala la. Billahi, wallahi, tallah, ali be a loŋ na tooɲaa lem. Ali a ke kotenke. Ali a ke kotenke. Wo malubaliyaa niŋ kuulombaliyaa, jongulaalu ye miŋ ke nuŋ bankoo kaŋ. Ka musu booraa tiyolu muta ka i kuntuŋ kuntuŋ. Ka Haruna Jambewolu, Mamour Ceesayolu ka i faa. Ka moolu faa, a diyaata i ye ɲaameŋ, ali a ke. Hani moo kiliŋ, niŋ a baramata ali bulu, ali si ali la kurutoo sika kolimoo la. Billahi, wallahi, tallah. Hani moo kiliŋ, niŋ a baramata ali bulu, ali si ali la kurutoo sika kolimoo la. Ali a ke. Miŋ diyaata miŋ ye a ke. Moo wo moo miŋ diyaata ye a ke. Ali be a loŋ na le ko, wallahi al-azim, ali be a loŋ na ntelu bee le bota Ala yaa, ntelu bee le be muru la Ala yaa. Woto jumaalu ɲanta sila la? Ali ka sila muŋ saayaa la? Fo Ala ye ali laahidi miŋ na arijanoo kono, fo ali maŋ wolu je baŋ? Ali ka sila muŋ ne la? Ala ye laahidoolu miŋ ke alikiyaama, fo ali maŋ wolu je baŋ? Ali a ke. Fo moo kiliŋ ye barama ali bulu, waraŋ fo moo kiliŋ ye mantooro ali bulu, waraŋ fo moo kiliŋ ye faa ali bulu. Ali be a loŋ na le jumaa lemu ali la jikibaa fanaŋ. Ali a ke. Ali be a loŋ ne jumaa lemu ali la jikibaa. Saayiŋ waatoo siita puru ŋa ɲoo loo dulaa loŋ. Kee fuloolu le benta teema, ka i taa faŋ bori naa ɲoŋ kee ye. Haa. Niŋ kee fuloolu benta wuloo kono, kee doo si ke doo la musoo ti. Ali be a loŋ ne wo kumoo mu tooɲaa ti. Ali a waa. Ali a waa, ali be miŋ ke la, ali a ke. Moo wo moo diyaata ali a muta. 72 hours ye baŋ, ali ye bala filiŋo laa kaŋ, ali ye a soroŋ. Ali be regret la le, muŋ ne ye a tinna? Fattaqu da'watal mazlum. Miŋ be moolu bulu, wo le jawuyaata kidoo kesoo ti. Miŋ be moolu bulu, wo le jawuyaata sartoo kombaa ti. Miŋ be moolu bulu, wo le jawuyaata misaayiloo ti. Miŋ be moolu bulu, wo le jawuyaata hani getoo ti. Miŋ be moolu bulu, wo le jawuyaata hani posinoo i ka miŋ fayi puru ka moolu faa, wo le jawuyaata. Hani nuclear weapon, miŋ be moolu bulu, wo le semboo warata ti. Ali ye a loŋ jumaa be moolu bulu? Rabbul Izza, Maarii Ala, wo le be moolu bulu. Ali ye wo loŋ ne fo ali maŋ a loŋ? A ko, fattaqu da'watal mazlum. Ali sila tooɲindirilaa la dankoo la. Ali i danka. I ye i buu i la kurutoolu kono, ali i danka. Moo wo moo ye kuu jawoo ke la, a danka. A fo Ala ye, Maarii Ala, Ala maa, a maarii ye i buu a la kurutoo kono. Ala be a ke la, a ye i buu a la kurutoo kono. A ye a ke toolewo ti, a ye yooloo boŋ a siisoo kaŋ. A te nafaa ke la. Hani futuwo niŋ i ye a moyi i be a ke la, i maŋ tooleeyaa. Hani futuwo niŋ i ye a moyi i be a ke la, i maŋ tooleeyaa. Hey, ntelu bota Gambia le. Ntelu bota ɲiŋ bankoo le kaŋ, moolu ye Gambia le soto. M bota jaŋ ne. Moolu bota ɲiŋ bankoo le kaŋ. Moolu bota ɲiŋ bankoo le kaŋ. Mama Seku Touré, a ye miŋ ke tubaaboolu la, a maŋ bo moo ye kumpa to. Tubaaboolu la wo kuulombaliyaa, a buka soŋ a la. Tubaaboolu la wo kuulombaliyaa, a buka soŋ a la. Muŋ ne ye a tinna bii ntelu naata ɲiŋ jamanoo to, n ka moolu bula balafiriŋo miŋ diyaata i ka a taamandi? Muŋ ne wo noo? Ali le silandi noo la saayaa la, ŋa a fo ali ye. Miŋ maŋ kuu loŋ. Ali ye a loŋ jumaa maŋ kuu loŋ? Miŋ maŋ Qur'aanoo loŋ. A maŋ kiilaa la sunnoo loŋ, sallallahu alaihi wasallam. A maŋ diinoo loŋ. A maŋ alikiyaama kuwolu loŋ. A maŋ kaburoo la kuwolu loŋ. Haa. Wo le ye a tinna Ala ko, moolu, alladhina yu'minuna bil ghaybi wa yuqimuna as-salah. Ali te wo maarii wolu silandi noo la saayaa la, ali te i silandi noo la buuteeroo la. Ali ye a loŋ muŋ ne mu? Ala ye silaŋo bondi sondomoo kono le, liimaaniyaa moo buka sila. Ali ye wo loŋ ne baŋ? Moo miŋ mu liimaaniyaa moo ti haqqan, a buka sila. Ali maŋ wo loŋ? Kiilaa niŋ a la sahaaboo ridwanullahi alayhim jami'a. Sahaaba kiliŋo, aniŋ kaafiri 200, aniŋ wolu si kele noo wo tumoo. Kabiriŋ Ala naata a ye a feyandi i ye. A ko i ye misilima, saayiŋ misilima kiliŋ liimaaniyaa moo aniŋ kaafiri 10. Aniŋ misilima kiliŋ liimaaniyaa moo aniŋ kaafiri 10. Wolu le si kele noo. Woto ali be moolu miŋ silandi la saayaa la, ali be moolu miŋ silandi la buuteeroo la, wo le moolu ti minnu maŋ kuu loŋ, minnu maŋ Ala loŋ, i maŋ kiilaa loŋ, sallallahu alaihi wasallam. Ali be wolu le silandi noo la buuteeroo la, ali be wolu le silandi noo la sorondiroo la, ali be wolu le silandi noo la wuuroo la, ali be wolu le silandi noo la saayaa la. Bari moolu minnu ye a loŋ ko, i ye ɲiŋ loŋ ko, kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wo le ye a loŋ ko moo baa maŋ wo dii wuluu duniyaa kono. Hani Firawuna, niŋ n niŋ a jamanoo benta, a te n silandi noo la saayaa la. Niŋ a maŋ n faa la, a ye n faa. Niŋ a ye n soroŋ, a ye n soroŋ. Niŋ a ye n buutee le, a ye n buutee. Bari n be a loŋ na kuwo maŋ baŋ de. Haa. Kuwo maŋ baŋ de. Yawmul hisab bi naa le. Ali ye a loŋ muŋ ne na Ala ye alkiyamaatoo laa yawmul hisab la? You know the reason why? Because luŋo miŋ na a be kontoolu bondi la ɲoo to, wo le luŋ jumaa ti? Alkiyama luŋo. Wo le na alkiyamatoo doo bi jee, i ka a fo hisab, yawmul hisab. Kontoo bondi luŋo ɲoo to. Woto hani kabi, hani niŋ i faata bii, i maŋ nimisa. Deenaanoolu le wuluuta, minnu ye a loŋ ko i nene maŋ duniyaa la foɲoo seera. I faata baa kono kono. Duniyaa keeɲaa faŋo i maŋ a loŋ. Hani test kiliŋ i nene maŋ a soto duniyaa. Hani feŋ kiliŋ i nene maŋ a domo duniyaa. Hani feŋ kiliŋ i nene maŋ a je duniyaa. Hani seera kiliŋ i nene maŋ a je duniyaa. Deenaanoolu le wuluuta, i ye foɲoo taa to i faata. Deenaanoolu le wuluuta, janniŋ i la kulliyoolu ka sii, i faata. Deenaanoolu le wuluuta, janniŋ i ka kulli, kulli luŋo fo i faata. Deenaanoolu le wuluuta, minnu ye a loŋ ko janniŋ i ka siyoo noo i faata. Deenaanoolu le wuluuta, janniŋ i ka taamoo noo i faata. Janniŋ i ka ŋunumoo noo i faata. Janniŋ i ka taamoo noo i faata. Deenaanoolu le, moolu le wuluuta, janniŋ i ka baalikuyaa i faata. Saayiŋ ali be jumaalu le silandi noo la saayaa la, minnu maŋ ɲiŋ loŋ? Ali be jumaalu le silandi noo la sorondiroo la, minnu maŋ ɲiŋ loŋ? Bari n si a fo ali ye ko Ibrahima Diba, taaliboo le mu. Taaliboo le, ali te a silandi noo la. Niŋ ali maŋ wo loŋ, ŋa wo fo ali ye. Ɲiŋ balafiriŋo miŋ bee ka taama bankoo kaŋ jaŋ, a ɲanta bula la le. Enough is enough. Gambia. Wo le na n kondiŋo le ko, ali paree de. Hani nte baluuriŋ, ali bee taa soojariyaa la. Ali Qur'aanoo karaŋ, ali Qur'aanoo tanka. Ali bo to, niŋ ali pareeta Qur'aan tankoo la, English school, English, both English and Arabic, ali diinoo loŋ, ali taa soojariyaa la. Ali si balafaa noo bankoo diŋolu ye. Ali si justice taamandi noo. Ali si a loŋ ko siniŋ saama, Ala be ali londi la le ali la responsibility la. Polisoo wo polisoo ye kulubaliyaa ke jaŋ, soojari wo soojari ye kulubaliyaa ke jaŋ, immigration wo immigration ye kulubaliyaa ke jaŋ, minister wo minister ye kulubaliyaa ke jaŋ, député wo député ye kulubaliyaa ke jaŋ, chairman wo chairman ye kulubaliyaa ke Gambia banku, duniyaa banku kuloo kaŋ, Ala be i londi la le alkiyama luŋo. Kansuloo wo kansuloo ye kulubaliyaa ke jaŋ, Ala be i londi la alkiyama, waqifuhum innahum mas'ulun. Ali i londi, itelu la responsibility bii. Woto balafiriŋo maŋ moo nafaa feŋ na. Balafiriŋo maŋ moo nafaa feŋ na. Tooɲandiroo maŋ beteyaa. Ala ko, wala yadhlimu rabbuka ahada. A ko, ali Maarii, wa wajadu ma amilu hadira. Ali ye miŋ baara, ali be wo le je la. Ala ko, wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Fo feŋ ne te joŋo ye baŋ a ye miŋ baara. Wa anna sa'yahu sawfa yura. A la baaroo a be a je la le. Woto ali ka sila muŋ ne la? Ali ka sila muŋ ne la? Ali a fo n ye. Ali ka sila muŋ ne la? Gambia diŋolu, duniyaa, hani niŋ a diyaata Amerika ye, i niŋ a moolu kelendi. I be a loŋ ne jumaa le mu ntelu ti. Hey, hani Russia le mu, hani niŋ a tara ko i be moolu tumbuŋ na le, Palestine nanata muru kooma. No, inshallah, i te muru kooma. Li'annahum indahum al-haq. Tooɲaa be itelu le bulu. Nduŋ i be looriŋ difaa ani kitabu wa sunna ka Masjid Aqsa ka faasaa, i ye i faa, i ye i dundi ka i takindi, ka i ɲaalu siti ka i takindi, janniŋ i ka futa duuma i kuŋolu bee ka tayi. I bee mu seede fura, hum shuhada. Ala ye ntelu laahidi miŋ na, ntelu be wo soto la le. Haa. Hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqa? Qalu na'am. Ala ye laahidi feŋ wo feŋ na, n be a soto la.